Karbi Anglong DC program labangso sports atum aphan kepathik pon, jitu labangso aman apeng pen kipi pon alangliphan, DC ahin aphan sitame neli ahin pen alangliphan choro parpiklo. Lapuson a-program kipi ke athema, lapuson a-gift ke lake ining arongpik, lason a-gift kelong ke athema alanglitum labangso Karbi Anglong aphan kanghon lapen Karbi Anglong along kepathu kethek atum aphan kipi pon lapen ke social workers keklem aphan kethek mesen pen kipi pajir pon ke alangliphan sitame choro parpik. Lasonsi non kevang along an tame alanglitum lapuson pathik pon bomlo puta alanglitum aphan sitame, rat atum sitame alanglitum aphan mesen pen akachoro pajir ponji. Lahenlo, neli ahin pen. Choro.